Hadin ke jingcha tangan ke bakandai sing kenti Jong Sharman ke Green Tech Foundation ha nyutrik uyayong ajak pendir da ke jing menjur lang ki pat ba lakit no yu ba H ban tudor nong lang ha civil hospital Shillong. Sungguh kangenut ban yu peranong elam bapik jom ikilong kami ki long poha kinong elam babar ngalapor kahat balese ke jingiap kamdei ke jubab thom tagini ngidei ban yo ya ke jingjab tong kawe na supwa ban kerpat bol dau pat ba penlik bu yang apa civil hospital ngan lek Allah dah lek barwe ngan uftre jingile ban kuwa malah kat bangadang siapa ba civil ngane hang no ke jelas semar semua baban wan pai bian ang ni ke jaka bat pendap ya kadan malki ben kenyo ya ke sekretari ngino pedang bagi neki ngino dalai lairo ngino pendang ngekerbaji kipai ba ban lebu yang civil hospital bat nom pentot menuru nang civil ngilai de kebesok bat wan pai mo pi upat ba ni pendap ya kadan malki kinong elam kiseng balang kilong kumi kilong pa kapor kala day bubengki maaf yang suakat ngenlait na tajong pi pajba mbot kinong elam mulai bu yang asas segala